kini Waden ko bakar aja Iyo dan pulang kena cara kejual Sedangkan kini Waden ko bakar aja Iyo dan pulang kena cara kejual Kunun ko isua badan bertambah tua Sadang mulai kuai mulai tambah harago Aku ko isua bercanda bunga layu Jatuh atau kulai dipijak orang lalu Aku ko isua bercanda bunga layu Jatuh atau kulai dipijak orang lalu Masak di kapalo biar merendok sampai kiamat tiba padu babini masak di kapalo biar merendok sampai kiamat tiba pindah takau dan bercanda itu lah habis sabar lah habis pula rasa bosan melihat aku jo paranganyo elok lah kini oden mailah saja bosan melihat aku jo paranganyo elok lah kini oden mailah saja biarlah kini nenek hidup merendo padu penengko kalau membujang saja sedangkan kini poden ko bakar aja iyo dan pulang karena cara tujuan sedangkan kini poden ko bakar aja iyo dan pulang karena cara tujuan Kunun ko isua badan bertambah tua Sadang lai kuai mulai tabah harago Aku ko isua bercanda bunga layu Jatuh atau kulai dipijak orang lalu Aku ko isua bercanda bunga layu Jatuh atau kulai dipijak orang lalu masak di kapalo biar merendok sampai kiamat tiba padu babini masak di kapalo biar merendok sampai kiamat tiba pindah takau tidak bercanda iko lah habis sabar lah habis pula rasa bosan melihat aku jo paranganyo elok lah kini oden mailah saja bosan melihat aku jo paranganyo elok lah kini oden mailah saja